sana oyen Kemunto the actor by the way agaba ko nyako acti no Osoro mwayirenga kiwate banga otanyago kora acting na Osoro. What happened? Ndiki yakore kanete. Ndogo saini lakini ntwa kutwara some differences. Bono inchera Ndizi TV tinda work na barabu for the last time mutenyi ga usebere. Nkiki abeta. It's good to man kegero meta. Yeah, ndogo saini by the way. Neri tu sometimes. Usaba ante baba chongere timono garanga yani mona bante banchongere ngakino so. Kwaja bana tuli kumanya kere. Omotikande ki Osoro na Kemunto. Ose omotikande te bano. Amaliye tali bono ngantuli yamo. Ntuli yamo. Mata boto mamo wetana. Kemunto no Osoro. Baitane. Yes. Omoitane ti asokole mere mamo gose. Ese merimo. Lakini in real life mbuyatori. Mbuyatori buyapina basani bani. Bone kero kiri mwachagete Kemunto no Osoro. Egwatenga marita yabere Kemunto no Osoro elianywa manete. Mukaranga mbuwangu monta gotonga Kemunto no Osoro. Bone kero kiri yagwa soka ko ase elia Kemunto no Osoro. Ngakibono oko act. Anya kwarige retuno ndi twarege kwa kutumna Kemunto no Osoro ngegete Kemunto Osoro akaenda reserve asegete akaruga iga agatotiga estuaring bantu kagendera wakti unanje no mwiseke oribwe kenyoro na ikire na chanukire nkonya go terrorize abante se kenyoro ono no nese platform yengo korabonega koro ku Gusii Nation TV or entertainment bado na bonge entreteni character na Kemunto na Osoro gari sare bado na bage ndete ni character yae. Igabona emwaro chinga bono at least Kemunto tiga asoke gochiano ndaso gochia asokwerigeria Kemunto agende kivyake gose insachinde nchira mware go kore binto nere yagerete terms and conditions nchia nyoma. Na bora atebe bune gento bunekyo. Lakini as for now na bonge ndete tu bado na comedy chiane ese channel ya Gusii Nation kero kinda atebe ntogo saini na abasaini baito bare egasiyo katari wakoramo ekero kiria ogokora bonegasi kivyako na Osoro korabano kivyake ekero kiria okora ndio kororange challenge nerororo ase asogokora ko nekero kiri mwara korano Osoro gosene kero ra yabweka bono Osekero kora yabweka orochinore comfortable gosenga you feel like ngonye kango Osoro araga ngatwajira sekete the next level. Of course ingote babare buna kidole kimoja kimbunji chawa. Lakini point nero goikagwa ora tware dreams chire tofauti no muntu. Point nero goikira buna otete okore gento gete no muntu getaete okore gento gete dreams cheno chekanchiri kumari ona I think inere point to ikerete lakini who knows in future bado ntoragosana as people na botura agendere okore gase meto ndete yomanyete iguru ya ikiego chama